Ӧӧркі чӧп президиумының чыылиинда муниципальнай ИСП-ны ӱлестірер хай пірсі сурығлар ӱзӱрілгеннер. Андар федеральнай законға тӧстеніп хозымнар кирілді. Ӧнетін закон наа чылдаң сығара тоғын пастаан. Аны хоостыра ИСП-ны санға алҷаң пір оңдай чуртасха киріл парған. Пӱӱнгі кӱнде ИСП-ның чарымы пічікке кирілбеен, аның ӱчӱн пірдеезі тӧлег итпинче. Тузында алылған уғаа кирек закон, таныхтаан Ӧӧркі чӧптің кнезі. Президиумда ідӧк Россиядағы хоных экономика саринаң айнада тилітчең территориялардаңар чоох парған. Хакасияда оларның санында Сорығ паза Абаза городтар. 2014 чылда алылған федеральнай законча хыри-пазы кӧрілбеен чирлер юридическай оңдайлығ кізілерге, ол санда пасха ханнар пайларына 70 чылға тузаланысха пирілчелер. Тузы иртсе, олар ИСП-ны пос хынғанҷа тудынар оңдайлығлар. Иди хазна чирлері алынҷа кізі холына саңайға кір парарынаң хорғыс пар. Чӧптезіг тузын ікі хатап хызырыбызарға ол чӧпке хозылдылар президиум араласчылары. Пірее миллионер киліп, я. Садып алар, и 70 чыл оларны андағ, вот, допустим, Сорскийде молибден, а молибден пістің Россияда пар тіп пірдее чоғыл. Аннаңар сын тіп сағынчам, что пу ікі депутат Госдумы андағ сурығ пиргеннер, чтобы хызырыбызарға 30 чылға. Пістің ол депутаттар пӱӱн ол сурығ алып парған, тооза ханҷа полған депутаттар, аны всё голосовать полыбысхабыс, ам сессия сығарыбыс, сессия, мин сағынчам, тоже поддержка итібізер. Пазағы сессия 29 мартта иртер. Анда мынаң даа пасха сурығлар ӱзӱрерге сығарыларлар.